Ay, qué pelería. ¿Ah? Todos los pelos. Está soñando, mira. Los pelos, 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 pelos. Es un puro entero. ¿Estás soñando, Beto? ¿Estás soñando, Beto? Desearía que estás soñando. ¿Tú crees que los perros sueñan con sus dueños? Listo. La reja, cierra esa reja. Ay, ¿te gustó el masajito? Ciérrale esa reja. Beto. Beto. Beto, la colilla. Beto. ¿Ya? No quiere. ¿Le gustó el corte? ¿Eh? Sacúdete, mira, estás lleno de pelos. ¡Sacúdete! Beto, Beto a la pelusa. No más. A ver, Beto. Ay, qué bonito quedaste. La cola se ve bien chiquito. No, se ve diferente el Beto. Bien chiquito.